Oh, waze wasenza sithethe utata uMosamseleku nge-latest post yakhe ku-Instagram. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Now ke bethunani baniyalandela abakwaMseleku, more especially utata uMosamseleku. Abantu ke kudala bekhalaza besithi uyakhetha kubazukulwana bakhe, besithi uthanda abantwana bakaMpumelelo, akabathanda abantwana bakaSneo okanye akabaposti, kukhalazwa. So into yenzekayo ke ngoku lately abantu ke bebethanda ukhalazela uba ethanda uposta uSingabakho ongunyana kaTirelo kunye noMpumelelo Mseleku. Now nyani ke zininzi ifoto ebemane ezifaka kaSingabakho, abantu ke obviously or as usual basoloko bekhalaza. So utata uMosamseleku kucacile ke uba uye wadikwa ilento, wadecide uba ngoku uzawukhe abaqoqe indlebe. Nanto yenzekayo ke uSingabakho nomama kuTirelo sibabona bespenda ixesha elininzi kakhulu nabakwaMseleku, nangokuba kuphela unyaka okanye kuqala unyaka andikho sure bebephumile ke nabantwana nomayeni khona noSingabakho khona noTirelo as a family. Ndabona into yoba ke selungiselelwa uba ngumakoti uTirelo. Nanto yenzekayo utata uMosamseleku ke uye wabhala le post ethi, I wonder why posting Singabakho makes me a bad person, but he is mine and I am his. Uyabuza ke ba yintoni le nto imenza uba abe ngumntu ombi xa eposta uSingabakho. Baphendula ke abantu abangazoyiki izinto phaa kwi-comment section, bamxelela uba ke ngoku kutheni abakaSneo ngabaposti ngoba nabo ngabakho. Bathi abanye ke ba nabantwana bakaVuyo bona abaposti, baphendula abanye ke bathi hayi kaloku bethinani abantwana bakaVuyo ngabase-UK. Yeyi, bayathetha abantu. So utata uMosamseleku sana uyabuza ke umbuzo umile uba kutheni le nto imenza umntu ombi into yoba aposte noSingabakho ngoba uSingabakho ngowakhe naye ungowakhe. I guess ke nguSingabakho umntu okufutshane kubo and sisoloko simbona ke epha awuvuyokazi kabantwana bakhe ke mos kunye nabo eKapa. So mhlambi ke nefoto akafumani ifoto zininzi kodwa ke ubikhe amfake unzulu naye, nangona ke kungafani ke noSingabakho. Kuthiwa hayi mntakabawo abanye abantwana awusabafaki, ufaka yena yedwa. Anyways, khanike nitsho ke nina ke uba nicinga ntoni ngale nto kuthethiswa utamkhulu kusithiwa hey ufakana nalo mzukulwana umnye. uMamgobhozi ke uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.